Federasaun Kabade nu'udar modalidade desportivu ida ne'ebé hahú eziste iha tinan 2021, kuaze tinan 5 resin ona, ho espíritu vontade hodi prepara rekursu rasik ba atleta sira hodi bá partisipa iha eventu mundiál sira iha rai-li'ur kada tinan. Tanba ne'e iha tinan ne'e modalidade refere tau ona planu atu organiza eventu nasionál iha fulan Agostu tinan ne'e no sei envolve atleta sira husi munisípiu hotu. Prezidente Federasaun Kabade Timor-Leste, Subhas Mishra hateten, kona-ba fasilidade liuliu ba kampu, modalidade refere seidauk iha kampu ida ne'ebé sai alternativu ba federasaun rasik. Nune'e federasaun sei kontinua halo koordenasaun ho Konfederasaun Desportu Timor-Leste, no inklui Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi utiliza Jináziu Desportu Dili ba eventu nasionál ne'ebé tuir planu federasaun sei realiza iha fulan Agostu tinan ne'e. Ita prepara hela kona-ba ekipamentu ho fatin sira. Foin daudauk ita-nia jogadór sira-nian kona-ba presiza sapatu, ne'e sira ita prepara tiha ona, farda presiza, ne'e ita prepara tiha ona. Kona-ba bainhira halo treinamentu sira presiza tenke mattress presiza, ne'e mós ita iha. Fatin agora kona-ba treinamentu nian. So, fatin sira prontu tiha ona. Resposta ami haree kona iha pozitivu. Bainhira ne'e la'o, bele mós kona-ba uza fatin balu, kampu. Hanesan kona-ba fasilidade ka kampu permanente kona-ba joga kabade nian ita seidauk iha. Ita iha de'it GMT, presiza duni kria fatin ida seluk kona-ba iha ne'ebé bele ita joga kabade nian. Kabade iha kona-ba indoor mós iha, outdoor mós iha. Outdoor nian, oke, ita bele joga iha ne'e parte tasi ibun ka ba futsal nian fatin ita bele joga. Indoor nian ita seidauk iha fiksu, ita presiza hein bainhira ita presiza halo treinamentu. Kona-ba eventu kona-ba ita planu kona-ba halo fulan Agostu ne'e, ita planu kona-ba uza GMT nian fatin, tanba ne'e halo indoor. Depois ami halo komunikasaun ho CDTL, ho National Olympic Council, ho Ministériu Juventude Desportu. Kona-ba oinsá tempu ne'e sira bele aloka fatin ba eventu kabade nian. Modalidade kabade antes ne'e konsege partisipa ona iha eventu internasionál sira iha tinan kotuk liubá, hanesan iha tinan 2022, konsege partisipa iha eventu Bali Sport Tourism iha Malázia, no iha tinan 2023 konsege partisipa iha eventu Indonesia Open International Kabaddi Championship iha Bandung, fulan Marsu, no iha tinan ne'ebé hanesan konsege hetan tan oportunidade partisipa iha eventu Kabaddi Beach Open iha Nopparat Thara Beach, Krabi, Tailándia, iha fulan Outubru. No iha tinan 2025 partisipa iha eventu SEA Games Bangkok, Tailándia. David Gonçalves, GMN.